Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu khöma, no owulo ndra'aga ba omasi ndra'aga mafondrondrongo taroma li Lowalangi aurifa nosoma. Tologa Eheha Ni'amoni'ö, ena'ö mo'urakha ndra'aga, ba döi Yesu mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö tödö si bohou. Imane taroma li Lowalangi, "Ba ube'e khöra dödö si bohou, ba eheha si bohou ube'e ba dödöra bakha." Hezekieli, faza 11 ngawua si 19a. Tödö andrö ba no sambua ndrotondroto soguna sibai ba mboto tanö. Tenga ha da'ö, tödö andre göi mo'eluaha ia fa'aboto ba dödö, ya'ia da'ö fa'atuatua ba fangerangera fanöngöni si sökhi ba si lö tefaudu, si tobali ösi wa'auri dozi niha omböila danga Lowalangi. Na la'ohe ia ba lala wamati, si mane ni'ombakha'ö ba nifaduhu'ö daroma li Lowalangi, tödö andre ba no nahia Geheha Ni'amoni'ö. Ba ginötö ndraono Gizera'eli mamalua si lö omasi Lowalangi, ba ya'ira nifotöi sondrönia'ö mamalua horö, he wa'ae wa no la'ila wa si fatewu da'ö föna Lowalangi. I'akhösi tödönia Lowalangi ira. Lö itehegö tekiko ba tetibo. I'oroma'ö lakhömi ba wa'ebua dödö Lowalangi wanga'azökhi wozu lala wa'aurira. Hezekieli enoni Lowalangi andrö isura wa ibualagö khöra Lowalangi dödö si bohou. I'atarö'ö dödöra Lowalangi ba wamaha'ö, wanöngöni ba fa'abölö ba wamalua gohitö dödö Lowalangi si sökhi andrö. Ibe'e khöra Eheha si bohou ena'ö mangesa ira ba horöra andrö. Lafuli ira ba lala sadölö ba tebohouni wa'aurira andrö. Ba da'a aboto ba dödöda wa Lowalangi andrö ba no ogoro Ia ba wamaigi-maigi amuata niha si lö sökhi ba ba zi tambai da'ö. Ihakhösi tödö ira. Ba wamohouni fa'auri niha sebua golalöŵa andrö, ya'ita niha ni'omasi'ö Lowalangi. Ifodanedane ia moroi ba hunö dödöda, moroi ba wangidengide'ö dödö föna Lowalangi. Lö itimba niha sangondrasi ia. Lowalangi ibualagö khöda dödö si bohou andrö. Sinofu khöda ba zi mane andre, hadia edöna ita ba wamokai tödöda khö Geheha Lowalangi andrö, ba worasa tödö kara ena'ö tola ta'okhögö tödö si bohou andrö? Me dozi ya'ita niha gulidanö andre somasi-masi dödö zamösana, tenga si öli si lö noso. No ibualagö khöda Lowalangi dödö si sökhi, si tola mamagaölö hadia ia si sökhi somasi Nama ba si fatimba fönania. Dozi niha oi ibe'e howuhowu andre, heŵa'ae na niha safaito ita, ba no ibe'e fa'atuatua ba fangerangera sohagaini dödöda ba wolohi haga andrö solohe ita ba wa'auri. Ha irugi da'ö daroma li Lowalangi khöda, ba da talau mangandrö. Saohagölöu Tua Yesu, wa no öfarongogö khöma daroma li Lowalangi, tologa ba wamalua ya'ia, ena'ö fefu gamuatama nifaluama si faudu ba daroma li Lowalangi. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangeranuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöwöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.